Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan apakah perasaan dia masih kekal untukmu. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu apakah seseorang yang kamu fikirkan masih lagi mengekalkan perasaan hatinya untuk kamu. Apakah dia masih mencintai kamu ataupun si dia ini sudah berubah hati? Hari ini kita akan cuba membincangkan topik ini ya. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Berbijaksanalah dalam menyikapi bacaan hari ini. Teman-teman, sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu untuk di like, comment, share, subscribe dan jangan lupa untuk nyalakan tombol loceng atau turn on the notification bell bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Terima kasih semua. Baik teman-teman, seperti biasa kita akan cek dahulu bagaimanakah energi si dia terhadap kamu saat ini. Bagaimanakah energi seseorang yang kamu fikirkan saat ini? Apakah orang ini masih mengekalkan perasaan hatinya untuk kamu? Bagaimanakah energi si dia saat ini seseorang yang kamu fikirkan? Wow, teman-teman, di sini kita ada mice ya. Kelihatan seperti orang ini sedang dalam keterpurukan ataupun kesulitan keuangan. Ada sesuatu yang dijalankan hari-hari yang kelihatannya agak sulit ya, sama ada dalam kehidupan sehariannya ataupun keuangan si dia. Masih banyak kerja yang perlu dilakukan, banyak perkara yang perlu diselesaikan dan banyak hal di kepalanya yang sangat merunsingkan si dia ya. Banyak masalah yang harus diselesaikan. Kita lihat lagi teman-teman ya. Dan keadaan ini sepertinya sudah berjalan untuk beberapa ketika dan orang ini masih lagi berusaha untuk memperbaikinya. Dan saya melihatkan karakteristik orang ini akhir-akhir ini agak berubah ya terhadap diri kamu kerana dia cuba melakukan ini atau memperbaiki ini secara diam-diam ya, tanpa membebankan kamu, tanpa memberitahu kamu. Maka dilakukan dengan secara diam-diam dan kamu dapat merasakan ada perubahan dari sikap orang ini. Baik, di sini kita ada the lady ya. Saya merasakan begini teman-teman ya. Beberapa di antara kamu yang mungkin merasakan agak sukar memahami si dia, maka kamu bertindak seperti inward focus. Inward focus tu apa teman-teman? Inward focus tu kamu bertanya-tanya ya, mengapa dia berubah? Contoh, mungkin dia mendiamkan diri, menjauhkan diri, menjaga jarak ataupun menjaga batasan dengan kamu, seperti tidak ada mood, mungkin kurang mengabari kamu, tidak lagi texting kamu seperti dahulu dan kamu merasakan setiap perubahan ini daripada si dia. Tetapi apa yang berlaku, kamu kind of melihat ini secara inward. Inward tu seperti teman-teman, ini bukan salah sesiapa ya. Saya tidak menyalahkan kamu ataupun menyalahkan dia. Secara alami kita akan begini ya. Apabila kita dapat melihat ada perubahan dengan seseorang, sudah pastinya kita akan memikirkan dari pihak kita. Mengapa dia begini ya? Kita mulai cuba merasakan akan perubahan ini, apakah yang sedang terjadi dan kita lebih melihatkan kepada perasaan kita. Inward focus ini lebih menunjukkan kepada sikap kamu yang bertanya-tanya, mengapakah dia berubah? Dan kamu mulai berfikiran negatif. Apakah dia sudah tidak mencintai saya? Apakah dia ada orang lain? Bermacam-macam yang kamu fikirkan, tetapi inward focus ini menunjukkan kamu lebih memfokuskan ke dalam jiwa kamu. Tidak melihatkan apakah pengaruh-pengaruh luar yang membuatkan dia berubah seperti ini. Itu maksud saya ya. Dan secara alami, it's very natural ya guys, untuk kita berfikiran seperti itu. Jikalau saya di tempat kamu juga, mungkin saya akan berfikiran seperti itu ya. Kerana ini secara naturally, secara alami, jika ada perubahan di dalam hubungan seperti ini, sudah pasti kita akan berfikir ke arah itu. Dan kita hanya akan berfikir dari pihak
kita sahaja ya, sebab agak sukar untuk memahami bagaimanakah orang ini berfikir, apakah yang sedang berlaku di pihak si dia. Maka kita gagal ya untuk melihatkan kepada pengaruh-pengaruh luar yang mungkin menyumbang kepada perubahan sikap si dia kepada kamu. Itu maksud saya. Dan di sini ada sedikit orang ini mungkin seorang cowok ataupun cewek, tapi ada divine feminine. Ya, divine feminine ini saya lebih merasakan, saya tidak tertakluk divine feminine itu kepada Cancer, Pisces, Scorpio, Virgo, Capricorn, Taurus, tapi saya lebih mengutamakan divine feminine ini pada saya seperti seorang lelaki yang lemah lembut. Begitu ya. Kalau dia adalah seorang cewek, lemah lembut orangnya. Lelaki juga ada yang lemah lembut ya teman-teman. So ada sedikit sikap lemah lembut atau berjiwa lembut dari orang ini. Okey teman-teman, kita lihat lagi. Siapakah dia dan bagaimanakah energi seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini? Wow, di sini ada Fox teman-teman. Teman-teman, orang ini sedang memfokuskan kepada pekerjaannya. Saya dapat kaitkan kad ketiga ini dengan kad yang pertama ya, kerana ada similarity, persamaan. Si tikus dan si Fox ini, apa ke perkataan? Di Malaysia kami panggil musang teman-teman ya. Mungkin di Indonesia saya rasa kalau saya tidak silap adalah seekor rubah ya. Tikus dan rubah ini sebenarnya ada similarity ya. Suka melakukan sesuatu secara senyap-senyap, sneaky ya, being very sneaky. Orang ini seorang perahsia. Apa pun yang dia lakukan tidak suka dikabari ataupun diberitahu kepada orang lain. Suka melakukan sesuatu itu senyap-senyap. Dan saat ini apabila dia sedang mengalami kesulitan keuangan dan kehidupan dan sebagainya, dia cuba memperbaiki ini tanpa memberitahu kamu, tanpa melihatkan atau terlihatkan perubahan yang besar dari si dia. Maka orang ini saya rasa cenderung menjauhkan diri daripada kamu saat ini, cuba melakukan sesuatu itu senyap-senyap, tidak begitu banyak mengabari kamu dan banyak merahsiakan segala sesuatu. Dia seorang pekerja keras sebenarnya teman-teman ya. Dia lebih cuba berusaha ke arah pekerjaannya, memperbaiki kehidupannya, dan juga orang ini seperti ada sisi nakal si dia teman-teman. Sisi nakal seperti curi-curi melakukan sesuatu. Ya, tidak suka dikekang, tidak mahu memberitahu orang di sekelilingnya apa yang sedang berlaku di dalam hidupnya. Sama ada perubahan ataupun tidak, dia lebih cenderung atau lebih suka melakukan segala sesuatu senyap-senyap. Okey teman-teman, kamu berdiling dengan seseorang yang sangat cerdik dan pandai ya. Banyak akal orang ini. Saya boleh katakan orang ini sangat mischievous. Ada kenakalan, banyak akal dan dia banyak idea-idea untuk melakukan sesuatu. Dan saya merasakan orang ini banyak menutupi tentang hal-hal peribadinya daripada kamu. Saya juga menangkap jika dia mungkin ya, sedikit kemungkinan. Mungkin dia masih ada trauma di percintaan di masa lalu, kekecewaan di masa lalu, atau masih lagi berhubungan dengan orang masa lalu. Contoh ni teman-teman ya, ataupun mungkin ada seseorang yang baru, dia tidak akan memberitahu kamu. Dan reason being, sebab-sebabnya adalah saya merasakan orang ini ya. Contoh ni teman-teman, jika hubungan kamu dengan dia di sini ada halangan ataupun tidak, dia cenderung tidak akan memberitahu kamu sama ada dia masih berhubungan dengan orang masa lalu ataupun ada orang baru, kerana dia masih menyimpan sedikit perasaan untuk kamu. Perasaan yang bagaimana tu Kak? Perasaan yang menghargai kamu. Dia tahu kualitas yang ada di diri kamu, maka dia seperti membuat satu simpanan ya. Walaupun dia mengenali orang lain, membuka peluang kepada orang lain, mungkin sedikit sneaky ya, berbual dengan orang lain, chattingan dengan orang lain, masih ada tempat yang special di hatinya untuk kamu. Seperti ada satu sudut yang special untuk kamu di hatinya. Kerana kamu berbeza dengan orang lain dan dia tidak mahu merugikan ini ya. Maksudnya jika kamu tahu dia sedang berhubungan dengan orang lain atau ada masa lalu yang belum selesai, dia tidak mahu kehilangan kamu. Kerana dia tahu ya, sama ada cowok ataupun cewek akan sangat sensitif ya akan perkara ini. Maka jika kamu berada di tempat dia, kamu juga akan melakukan perkara yang sama. Cuba menyembunyikan ini.
Dan saat ini teman-teman ya, saya melihatkan orang ini sangat mengutamakan kekeluargaan ya, pertalian darah, kekeluargaan, pekerjaan dan sebagainya. Orang ini sangat rajin, sangat mengutamakan pekerjaan, tetapi sangat sneaky, a very mischievous person, nakal. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi. Bagaimanakah energi seseorang yang kamu fikirkan saat ini? Dan apakah dia masih mengekalkan perasaan hatinya untuk kamu? Wow, di sini ada bear, teman-teman. Mungkin beberapa di antara kamu, ya, tidak semua, mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang cowok atau cewek yang sangat tinggi, ya. Mungkin tingginya lebih daripada ketinggian kamu, berbadan sedang, sederhana atau berbadan maskulin, ya, kuat besar. Saya tidak tahu mengapa ya, kadang-kala kita menarik kad seperti ini, maka kita harus membacanya secara langsung. Tetapi saya menangkap energi yang berbeza. Walaupun di sini kad bear ini menunjukkan ketegapan badan seseorang, mungkin untuk wanita a little chubby ya, berisi seperti saya, ataupun mungkin orang ini tinggi ketinggiannya daripada kamu, berbadan tegap, berisi, mungkin sedikit badan besar, tetapi saya tidak akan membaca kad ya secara langsung ya, mengikuti simbol-simbol ini. Seperti saya selalu terapkan dalam bacaan saya di sebelum ini ya. Menjadi tarot reader itu is not that easy ya. Bukan saja membuka kad, melihat simbol dan membacakan direct. Ada kalanya kamu harus mendengarkan kata hati, intuisi dan juga apa yang hadir dalam pembacaan untuk hari itu. Maka saya juga menarik something that's very totally opposite ya. Contohnya seperti kad ini ya. Mungkin beberapa di antara kamu yang berdiri dengan seseorang yang berisi, a bit chubby seperti saya, atau lelaki yang berbadan tegap, berbadan besar, mungkin ada banyak bulu badan ya. Tapi saya juga menangkap opposite, sesuatu yang bercanggah ya, berlainan dengan gambar ini. Mungkin juga beberapa di antara kamu yang berdiri dengan seseorang yang sangat-sangat kurus dan tinggi ya. Mungkin berat badannya itu ialah underweight. Maksudnya tidak cukup ya, tidak setaraf ataupun not level with ketinggian dia. BMI itu bercanggah. Maksudnya tidak sama level. Sepatutnya berat badan tu mesti sama dengan ketinggian kita. Tetapi saya juga menangkap energi mungkin beberapa di antara kamu yang berdealing dengan seseorang, baik cowok ataupun cewek, yang underweight, kekurangan berat badan. Tetapi jika kita membaca directly from the card, the bear ini menunjukkan seseorang yang chubby, berisi seperti saya, ataupun lelaki yang agak berbadan besar. Orang ini sangat penyayang. Ya, walaupun dia berbadan besar, sebenarnya dia penakut orangnya. Hatinya tidak sebesar badannya. Hati sangat kecil ya. Contoh ya, jika kamu menggeli-geli, geli itu panggil apa ya? Kuci-kuci, dia akan sangat cepat geli teman-teman. Dia ada sisi seperti itu. Mungkin ada banyak bulu badan. Dan orang ini mungkin sangat suka ya memakan ikan. Love to eat fish. Sama ada ini energi kamu ataupun energi dia. Tapi kita simplify the reading ya, kerana ini adalah energi dia, maka kita fokuskan kepada dia. Orang ini suka makan ikan, dan walaupun bear ini ya sangat-sangat takut kepada cuaca yang begitu panas ya, mereka lebih sukakan cuaca sejuk. Saya juga menangkap sedikit energi orang ini tidak tahan sejuk. Kamu sesuaikan sahaja ya. Kerana seperti saya katakan tadi, saya tidak membaca direct from the card. Kalau saya membaca direct from the card, that means it's too easy to be a tarot reader ya teman-teman ya. Tarot reader ini memerlukan banyak tenaga. Banyak yang harus kamu tangkap ya, selain daripada membaca kad seperti ini. Kerana kalau hanya sekadar membaca kad bulat-bulat, kamu pun boleh menjadi seorang tarot reader. Maka saya harus bertindak adil teman-teman ya. Baik teman-teman. Orang ini mempunyai sisi ketegasan. Walaupun badannya besar, hatinya sangat kecil. Kadang-kalanya penakut untuk menghampiri kamu, apatah lagi jika ini hubungan yang terlarang. Dia ada sisi ketakutannya, playing safe ya, tidak akan melakukan sesuatu itu sebarangan, tetapi mempunyai jiwa dan hati yang sangat besar seperti teddy bear, menyayangi kamu. Orang ini sebenarnya sangat ingin memeluk kamu dan amat suka disayangi, suka dipeluk. Walaupun dia tidak menunjukkan ya sikap itu kerana terlalu ego, tetapi dia amat mengharapkan ya jika dia disayangi dan dipeluk. Baik teman-teman, mempunyai ketinggian yang lebih dari kamu. Baik, kita lihat lagi.
Bagaimanakah energi si dia saat ini, seseorang yang kamu fikirkan? Apakah perasaan dia masih kekal untuk kamu sehinggalah hari ini? Masih adakah lagi perasaan si dia untuk kamu? Wow, di sini ada the gentleman. Wow. Baik teman-teman ya. Cuba dengarkan baik-baik kerana kadang-kadang saya memang ada masalah menterjemahkan bahasa ini ya. Kerana sincerely teman-teman ya, bahasa saya tidak begitu baik. Kadang-kadang saya macam tergagap-gagap ya. It sounds really funny, I know that. Baik, begini teman-teman. Saya akan simplify ya, memudahkan kamu. Di sini begini teman-teman. Saya menangkap energi yang seperti ini. Cuba kamu berikan perhatian ya. Katakanlah ini kita simplify. Tidak kiralah kamu cowok ataupun cewek yang menonton, kamu terbalikkan saja. Baik cewek ataupun cowok yang menonton. Ini energi si wanita. Yang ini energi si maskulin, lelaki. Maknanya ini cewek, ini cowok. Kamu dengan dia ada masalah ini teman-teman dalam perhubungan. Dengarkan baik-baik ya. Kamu mempunyai inward thinking. Si cowok mempunyai outward thinking. Outward tu pemikiran secara luaran. Inward thinking mempunyai pemikiran secara dalaman. Now, sangat wajar ya, sebagai seorang wanita, saya sangat memahami ini ya. Kita pihak wanita akan memikir, kenapa dia berubah ya? Adakah dia tidak mencintai saya? Apakah perasaannya bukan lagi untuk saya? Apakah hatinya sudah berubah kerana kurang perhatian akhir-akhir ini? Saya chattingan pun lambat dibalasnya, telat membalas chattingan saya. Kadang-kadang tidak mengabari, hanya di blue tick saja. Bila ajak berjumpa tidak mahu. Bla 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 bla. It goes on and on. Now, si cowok mempunyai outward thinking, pemikiran secara luaran yang melibatkan banyak sudut. Nah, ini secara alami ya, kita wanita dan lelaki dijadikan oleh Tuhan seperti ini. Maka, jika kamu dapat memahami pemikiran dari pihak wanita dan pemikiran dari pihak lelaki, maka hubungan ini akan berjalan dengan secara mulus. Nah, dengarkan baik-baik teman-teman ya. Saya akan cuba berusaha membuatkan kamu faham. Apabila ada kesalahfahaman di dalam hubungan, pihak wanita seperti kita ya, seperti saya, akan memikirkan hanya inward. Mengapa dia begini? Mengapa dia begini? Dia mungkin sudah berubah hati, berpaling hati ke orang lain. Apakah dia tidak lagi berminat akan diri saya? Apakah saya ini membosankan si dia? Apakah dia sudah berpaling hati? Si pihak lelaki tidak berfikir seperti wanita ya. Ada istilah yang mengatakan ya, sama ada saya terbalikkan ini, saya tidak pasti sama ada saya betul ataupun salah. Seperti women are from Mars or men are from Venus, something like that, ataupun terbalik. Kita pihak wanita dan lelaki ini datang dari planet yang berbeza, mempunyai sudut pandang, cara berfikir yang berbeza. Maka jika kita tidak menemukan titik tengah itu atau mencapai kata sepakat, maka wujudlah salah faham dalam perhubungan, seperti miscommunication. Nah, si wanita di sini berfikir, wow, ada perubahan yang berlaku di dalam hubungan yang menyebabkan dia mungkin sudah tidak berminat akan diri saya. Tetapi itu kerana wanita mempunyai inward thinking, ya. Lelaki mempunyai outward thinking. Outward itu seperti melihatkan kepada sudut-sudut yang di luar secara keseluruhan. Sementara wanita hanya memikirkan hatinya. Oh, hati aku dilukai. Dia sudah berubah, dia tidak berminat, dia tidak chattingan, tidak mahu berjumpa. Dia sudah mulai dingin akan diri saya. Lelaki tidak berfikir seperti itu. Sudut pandang lelaki ini lebih luas. Kena memikirkan kestabilan, keuangan, pekerjaan. Banyak yang merunsingkan mereka. Dan mereka juga harus memikirkan hubungan. Okey, jika memikirkan hubungan, apakah dia akan berfikir seperti ini? Jika saya melakukan ini, apakah saya hanya menyakiti si cewek atau juga akan menyakiti pihak-pihak lain yang terlibat di dalam hubungan ini? Jika ada cinta bersegi-segi yang melibatkan pihak ketiga dan penglibatan anak-anak. Now, do you understand, guys? So, cara wanita berfikir dengan lelaki ini sangat berbeza. Wanita apabila dia seorang empath ya, lebih beremosi, akan memikirkan secara emosi itu, secara tidak langsung akan berfikir seolah-olah mementingkan diri. Sebenarnya tidak. Wanita lebih peka, sensitif ya, seperti itu. Maka cenderung memikirkan diri mereka. Oh, what's wrong with me? Kenapa dia berubah?
Apakah saya sudah tidak cantik lagi, tidak menarik, dia sudah bosan, bla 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 bla. Lelaki tidak begitu. Banyak perkara yang harus outward thinking, memikirkan kepada setiap sudut. Maka jika ini yang tidak si cewek dapat fahami, jadilah perhubungan yang tidak mulus, ya. Maka akan terjadinya miscommunication in relationship, sama ada yang sudah bernikah ataupun tidak. Teman-teman jelas, ya. Jika kamu tidak jelas, saya tidak mahu memanjangkan video ini, kamu boleh playback dan dengar semula penjelasan saya. Tetapi apa yang cuba saya sampaikan di sini, ya, apabila terbuka kad seperti ini, ya, sangat mudah, ya, untuk tarot reader membaca. Oh, ini define masculine, yang ini define masculine, yang ini energy masculine, bla bla bla. Define energy feminine energy, this one masculine energy. Is not that easy, teman-teman. It's really not that easy, ya. Being a tarot reader require you to do more than that. Bukan semudah itu. Kadang-kadang yang nak terjemahkan pun, nak menerangkan pun agak sukar. Dan bahasa saya memang tidak baik, so saya macam rojak di sini, teman-teman. A little bit of English, a little bit of bahasa, dan kadang-kadang saya juga dimarahi, ya, di kolom komentar. Tapi itu bukan niat saya. Niat saya cuba ingin buat kamu faham, agar kamu faham apa yang saya cuba terangkan. Tidak semudah untuk menterjemahkan, okay, this is a define feminine, this is define masculine. Tidak semudah itu. Maka kamu harus memahami, ya, sudut pandang si define feminine dan sudut pandang si define masculine. Maka jika ini tidak dapat difahami, akan ada berlaku perselisihan faham kerana sudut pandang yang berbeza di antara kamu dengan cowok kamu, ataupun antara kamu jika kamu cowok yang menonton dengan si cewek kamu. Begitu. Jelas, ya, teman-teman? Okey, kita lihat lagi. Bagaimanakah energi si dia, seseorang yang kamu fikirkan saat ini. Wow, di sini ada anchor. Beberapa di antara kamu mungkin berdealing dengan, ini saya merasakan ada dua energi yang berbeza, ya. Salah seorang daripada dia mungkin mempunyai kesulitan keuangan ataupun dalam kehidupan, dan seseorang lain seorang lain ini, energi yang lain ini mungkin agak stabil, ya. Mungkin ada dua energi yang berbeza di sini. Tidak setiap kad yang dibuka di sini akan resonate dengan kamu. Mungkin daripada 6 kad yang terbuka, mungkin 1 atau 2 saja yang resonate dengan kamu. Kamu cuba sesuaikan. Tetapi sama ada yang stabil atau yang tidak stabil dari segi keuangan, perasaan dia kepada kamu kukuh. Ada stability in feelings, ya. Perasaan yang begitu utuh. Tetapi saya lihatkan saat ini, perjalanan perhubungan kamu sedang jedah, dihentikan, ataupun dalam keadaan tidak pasti ataupun tergantung. Kenapa, teman-teman? Mungkin ada sesuatu yang berlaku di sini, kamu sesuaikan saja dengan kondisi hubungan kamu. Baik, teman-teman, bottom of the deck di sini, ship, ya. Beberapa di antara kamu ini adalah hubungan jarak jauh, long distance relationship. Dari sudut yang lain, ya, saya boleh kaitkan kad ship ini dengan jangkar ini, ya. Apabila hubungan terjedah, ada yang ingin beredar pergi. Sama ada ini energi kamu yang sudah lelah, mungkin capek dengan hubungan ini, atau ini adalah energi si dia. Dan dari sisi yang lainnya juga, orang ini mungkin sedang travelling. Pekerjaan yang memerlukan dia untuk travelling. Dan saya juga menangkap sedikit energi, ya, saat ini orang ini merasakan hubungan ini sangat berisiko, ya. Ship ini menunjukkan dia merasakan hubungan ini sangat berisiko. Seperti seolah-olah, ya, bagaimana untuk saya katakan ini, teman-teman? Teman-teman, apabila kamu pergi ke supermarket atau pergi ke mall, ya, jika kamu membeli telur, kamu takut telur itu akan pecah. Apa yang kamu lakukan? Kamu mungkin akan letakkan kepada a few plastic bag, ya, bag-bag yang diasingkan, supaya jika bag ini pecah, telur yang lain ini akan diselamatkan. Orang ini sepertinya merasakan hubungan ini begitu berisiko, seolah-olah semua telur-telur yang dia beli diletakkan dalam satu bakul yang sama. Saya menangkap energi seperti itu. Dia merasakan always being on edge, ya. Being on edge itu seperti hubungan ini begitu berisiko, dia merasakan dia boleh jatuh bila-bila masa. Saya tidak tahu mengapa. Daripada card ship ini saya menangkap energi seperti itu, ya. Dia merasakan hubungan ini terlalu berisiko untuk diteruskan. Tetapi tema readingan hari ini bertanyakan,
Apakah perasaan dia masih kekal untuk kamu? Maka kita akan stick to tema hari ini ya. Ini hanyalah secara sampingan. Saya merasakan hubungan ini ada yang berisiko, membuatkan orang ini senantiasa merasakan seperti mungkin di hujung tanduk itu bukan perkataan yang tepat. Seperti jika kamu berjalan ya, kamu sudah sampai ke edge ya, di penghujung jalan ini dan kamu boleh jatuh anytime. Orang ini sentiasa merasakan seperti tidak selamat dalam hubungan ini. Insecure ya, ada perasaan insecure seperti saya katakan tadi tentang telur-telur tadi ya. Jika kita belikan telur, kita mungkin letakkan dalam plastik bag yang berbeza. Jika satu yang jatuh, satu plastik bag yang jatuh, plastik bag yang lain ini dapat diselamatkan ya. Telur itu tidak semua yang pecah. Tetapi dengan orang ini dia merasakan seperti meletakkan semua telur itu di dalam satu basket ataupun satu bekas yang sama. Maka merasakan hubungan ini begitu berisiko untuk diteruskan. Saya harap kamu jelas teman-teman ya. Maafkan saya jika saya mengulangi kerana saya takut ada yang tidak faham. Okey teman-teman, kita akan teruskan dalam pembacaan hari ini. Ini adalah energi si dia. Saya harap kamu jelas. Now teman-teman, kita lihatkan pula bagaimanakah energi hubungan ini saat ini sebelum kita stick to the point ya. Apakah perasaan dia masih kekal untuk kamu? Kita lihatkan dahulu kondisi ataupun energi hubungan kamu dan si dia saat ini. Bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia saat ini? Sabar ya teman-teman ya. Kadang-kadang pembacaan ini ya memang sebenarnya tidak boleh disegerakan. Walaupun saya ingin mencepatkan video ini. Kerana bagi saya teman-teman ya, menyampaikan sesuatu itu sangat penting supaya kamu faham. Okey, kita lihatkan kondisi energi hubungan kamu dan dia saat ini. Girl talk. Saya akan buka semua kad dahulu teman-teman. Ascending. Healthy choices. Wow, kelihatannya beberapa di antara kamu kini ya lebih cuba progress atau memajukan kehidupan kamu dengan tidak begitu menumpukan lagi kepada perhubungan ini. Seperti lebih memfokuskan kepada menjaga keluarga, anak-anak ya. Jika kamu sudah mempunyai pasangan atau mempunyai anak-anak, kamu seperti tidak mahu begitu mengendahkan ya atau menghabiskan begitu banyak masa akan merunsingkan fikiran kamu akan perhubungan ini. Dan sepertinya seolah-olah masing-masing menarik diri dan memfokuskan kepada sesuatu yang lebih positif seperti menjaga makan minum, kesihatan kamu, sesuatu yang tidak kamu endahkan sebelum ini. Seperti mungkin sebelum ini kamu tidak menjaga diri, tidak jaga makan minum, tidak jaga kesihatan kamu. Kini saya melihat ada kemajuan di kehidupan kamu kerana kamu lebih memilih ya healthy choices untuk melakukan sesuatu yang lebih positif, sesuatu yang lebih baik di dalam kehidupan kamu. Dan sepertinya dari 3 kad ini ya, kamu juga lebih banyak menghabiskan masa, dia juga begitu, dengan teman-teman. Cuba mendapatkan pandangan, saranan daripada kawan-kawan, tidak mahu lagi ya begitu galau, susah hati akan hubungan ini dan cuba progreskan, memajukan kehidupan kamu. The chaser. Chaser in codependent relationship. Okey. Apabila berlakunya keadaan seperti ini, nampaknya ada salah seorang dari kamu yang kini mulai menyedari akan perubahan ini dan mulai mengejar. Wow, di sini agak sukar untuk saya katakan ya, sama ada kamu yang mengejar atau dia yang mengejar. Kerana ini adalah energi hubungan kamu. Di atas ini senang saja untuk saya katakan ya, kerana kita fokuskan kepada energi si dia. Tetapi di bawah ini, kad pink ini adalah energi hubungan kamu. Apabila terdapat perubahan di dalam perhubungan, maka yang tidak mengejar sebelum ini, kini mulai menyedari akan perubahan. Dan apa yang berlaku? Again ya, law of attraction. Jika seseorang mulai tidak lagi mahu mengejar, maka orang lain akan menyedari akan perubahan ini dan mulai mengejar. Di sini saya tidak tahu mengapa ya, kerana energi pembacaan ada kalanya boleh terbolak-balik. Apakah apabila kamu sudah tidak lagi mengendahkan sangat ya, lebih memfokuskan kepada kerjaya, perniagaan kamu,
kehidupan kamu, mencantikkan diri, menjaga makan minum kamu, menjaga keluarga kamu, anak-anak dengan baik, orang ini mulai merasakan kehilangan dan kini ingin mengejar kembali. It's always like that, teman-teman. Ini macam Tom and Jerry, ya. Apabila seorang sudah tidak lagi mengejar, seorang yang lain akan mula merasakan perubahan dan mulai mengejar. Di sini ada palm tree, stability, security. Wow. Orang ini mulai menyedari, ya, kamu semakin hari semakin stabil. Emosi kamu tidak seperti sebelum ini, ya. Begitu mengejar si dia mulai melihatkan kamu mulai bersikap very independent. Tidak begitu menghiraukan dia, dan keadaan stability kamu ini sebenarnya it's disturbing this person, ya. Sangat mengganggu dia saat ini. Dia merasakan, wow, bagaimanakah kamu boleh meneruskan kehidupan menjadi versi yang lebih baik tanpa si dia. Maka ada sedikit energi yang menunjukkan orang ini mulai mengejar kamu, dan ada sisi penasaran dari si dia. Bertanya-tanyakan, apakah yang sedang berlaku saat ini dengan kamu? Kamu kelihatannya lebih ascending, ya. Kehidupan kamu lebih maju, lebih baik, kamu lebih mandiri, lebih independent, seperti wow, menjaga harga diri kamu ataupun menjaga image kamu dengan lebih baik, dan kini dia mulai penasaran, ingin mengejar kamu kembali. Dan daripada segi hatinya, teman-teman, saya merasakan perasaan orang ini, ya, semakin hari semakin stabil akan terhadap kamu tanpa dia sedari. Now, this is very interesting, teman-teman, ya. Kamu lihat kan, di sini ada the chaser, palm tree dan the runner. Now, apa yang berlaku di sini? Apabila mungkin, ya, ada sedikit daripada kamu, beberapa, ya, segelintir daripada kamu yang mulai tidak mengendahkan hubungan ini dan ingin pergi dari hubungan ini, membuatkan orang ini yang mulai mengejar kamu. Keadaan seperti sudah agak terbalik. Sebelum ini mungkin kamu yang mengejar, dia berlari. Kini dia yang mengejar, kamu pula yang berlari. Dan saya menangkap sedikit energi. Saya mungkin salah di sini, tetapi saya menangkap sedikit energi, teman-teman. Beberapa di antara kamu yang sebelum ini sangat menggila-gilakan orang ini, kini bertanya-tanyakan dalam hati kamu, kenapa ya, Kak? Sebelum ini saya memang terobsesi dengan dia. Tetapi saya tidak tahu mengapa, ya, perlahan-lahan saya mulai seperti, mungkin perkataan benci itu terlalu kuat, ya, untuk saya gunakan di sini. Sudah mulai merasa menyampah, ya. Saya tidak tahu di Indonesia kamu sebut apa, ya. Mulai merasa jelek dengan orang ini. Tidak menyukai dia. Secara perlahan-lahan, ya. Bayangkan, ya, sebelum ini kita menggila-gilakan dia, tergila-gilakan dia. Tetapi secara perlahan-lahan seperti fed up, seperti whatever. Dan mulai menyampah dengan orang ini. Mulai sedikit-sedikit tidak menyukai dia. Dan apabila perasaan ini semakin hari semakin kuat, bukan semua di antara kamu, teman-teman, ya. Maksud saya menangkap sedikit energi. Okey, begini, teman-teman. Out of 10, saya boleh katakan 4 atau 5, ya. 4 or 5 out of 10, ya. Scale 1 to 10. Skala 1, 10, ya. 4 ataupun 5 dari kamu, ya, mulai merasakan seperti tidak ada ketergantungan ataupun ketertarikan yang kamu sebenarnya miliki. Tergila-gilakan orang ini sebelum ini. Tapi kini kamu seperti kamu sendiri tidak faham mengapa akan adanya perubahan seperti ini di diri kamu. Mungkinkah kerana terlalu disakiti sehingga kamu menjadi jelek dengan orang ini? Saya menangkap energi itu. Dan kini kamu sudah tidak terkejar-kejar, ya, kepada orang ini dan mulai menjadi the runner. Kamu melarikan diri daripada koneksi ini, ingin meninggalkan, ingin membuka lembaran baru, mungkin berkenalan dengan orang baru kerana kamu mungkin lebih cantik, lebih tampan dari sebelum ini. Kerana orang ini tidak menghargai kamu, maka mengapa kamu harus menghabiskan masa kamu di sini? Dan kini membuatkan orang ini, kamu lihat, ya, the chaser di sini, mendapati kamu lebih stabil dan kini kamu runner, dia chaser. Ada energi seperti itu. Dan orang ini, ya, walaupun ada sisi keegoannya, maaf, teman-teman, ya, ada sisi keegoannya, kini mulai mengejar kamu. Walaupun dia tidak menunjukkan dia terkejar-kejar kamu, percayalah, ya, dia mulai mengejar kamu. Kerana kamu sudah pandai menjaga harga diri kamu, kamu mulai melihatkan, ya, your self-worth. Kamu mulai menyedari akan harga diri kamu, maka kamu melakukan sesuatu yang ascending, progress. Keadaan kamu mulai membaik,
ya, dan kamu berjaya merentasi segala halangan, obstacle yang sebelum ini menarik kamu ke belakang. Kini kamu mulai ke depan, progressing forward. Dan orang ini merasakan ada kemajuan di diri kamu dan kamu semakin hari kelihatan semakin mahal di mata si dia. Baik teman-teman, di sini ada Phoenix ya, new face, rekindle. Kamu lihat sendiri ya perkataan ini ya. Apa maksud rekindle ini? Orang ini sepertinya ya ingin membaik pulih, ingin kesempatan kedua ataupun ingin diberikan kesempatan kedua, mending ya. Mending itu membaik pulihkan semula kondisi ini. Apabila dia sudah tidak dikejar, kini dia ingin dikejar semula. Dia merasakan kehilangan kamu, seorang yang begitu berharga, yang ada kualiti yang sangat baik, dan dia mulai menyedari kualitas-kualitas di diri kamu. Dan walaupun sebelum ini mungkin dia nakal ya, mungkin dia ada orang baru, orang lama, apapun itu, dia merasakan kamu sangat berbeza dengan orang lain. Kini mulai menyedari ya, apa yang dia sia-siakan dan dia sudah mulai kehilangan kamu. Baik teman-teman, ini adalah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini. Teman-teman, kita akan menggunakan tarot deck di sini dan kita akan lihatkan pula. Kepada tema readingan hari ini, sudah pasti kamu semua penasaran ya. Apakah dia masih mengekalkan perasaan hatinya untuk kamu? Masih adakah lagi perasaan cintanya untuk kamu di sini? Dan kita akan lihatkan. Masih adakah perasaan cinta si dia buat kamu? Ada 2 kad ya, buat kamu di sini. Masih adakah lagi perasaan cintanya untuk kamu di sini? Baik teman-teman, saya tidak mahu membuang masa shuffling dan saya akan tarik semua kad dahulu. Di sini kita ada 4 of Cups. Wow, you have really got this person thinking ya teman-teman ya. Dia merasakan kamu sudah tidak berminat akan dirinya, kamu menarik diri dan kamu sudah merasa bosan akan diri dia. Maka dia merasakan seperti ditinggalkan, dia merasakan akan sebuah kegagalan dan dia sudah tidak ada mood teman-teman ya. Dia mulai menyerap diri dan merasakan dia ditinggalkan oleh kamu. Dan kini walaupun ada tawaran hubungan baru, dia seolah-olah tidak mengendahkan kerana mulai menyedari dia kehilangan sesuatu yang sangat berharga, iaitu diri kamu. Baik, di sini kita ada King of Wands ya. Wah teman-teman, beberapa di antara kamu ya apabila keluar King of Wands ini, saya harus terapkan negatifnya ya. Beberapa di antara kamu di sini berdilin dengan seseorang yang tidak suka dikekang, masih menyukai kebebasannya dan ada sisi yang tidak siap untuk berkomitmen atau tidak tertarik untuk berkomitmen. Maka orang ini seperti ada sedikit energy player yang masih lagi terumbang-ambing ya. Trying to look for the best. Maksudnya masih mencari. King of Wands ini menunjukkan dengan jelas beberapa di antara kamu sama ada berdealing dengan janda ataupun duda atau lebih tepat lagi seseorang yang jomblo. Tidak pernah bernikah, sudah lama hidup single. Dan dia ada sedikit energy player di sini teman-teman ya, yang sangat menyukai kebebasan dan berjiwa petualang. Baik teman-teman, di sini kita ada King of Cups. Okey teman-teman, King of Wands bersebelahan dengan King of Cups menunjukkan di sini ya, ini adalah court cards yang menunjukkan kehadiran 2 orang king. Teman-teman, begini teman-teman. Jika kamu adalah cewek yang menonton, beberapa di antara kamu mungkin berdilin dengan salah seorang pasangan sah kamu dan seorang lagi adalah selingkuh kamu, pihak ketiga. Jika kamu cewek yang cowok yang menonton, kamu terbalikkan saja. Memang ada penglibatan cinta segitiga di sini ya, third party interference. Okey, kita akan lihat dengan lebih jauh. Saya akan buka kad semua dan akan menjawab tema readingan hari ini. Baik, di sini ada the Hangman. Kelihatannya hubungan ini sedang digantungkan. Teman-teman, apabila hubungan digantungkan, ini bermaksud dengan sangat jelas ya. Maksudnya apa teman-teman? Apabila seseorang menggantungkan hubungan ini, maksudnya dia memikirkan masa untuk berfikir. Terbalik, dalam posisi terbalik. Kamu lihat ya, di sini ada cahaya di kepalanya. Orang ini dalam posisi terbalik and you can see the halo. Halo itu adalah
cahaya di kepalanya yang membuatkan dia harus berfikir atau melihat daripada sudut pandang yang berbeza. You have got this person thinking. Maksudnya kerana kamu, orang ini mulai menggunakan otaknya, fikirannya. Kamu membuatkan dia mulai berfikir. Betapa berharganya kamu. Mengapakah dia menyia-nyiakan kamu? Mengapakah dia harus menggantungkan hubungan ini atau memilih untuk berundur jika hubungan ini tidak memungkinkan? Jika dia berundur kerana hubungan ini tidak memungkinkan, itu tidak bermaksud dia tidak menyimpan perasaan kepada kamu. Daripada kad keempat ini dan kad pertama Four of Cups, saya boleh dengan secara pasti memberitahu kamu orang ini sebenarnya masih memiliki perasaan yang sama untuk kamu. Apatah lagi di sini kita ada rubah fox ataupun seekor musang yang menunjukkan sembunyi-sembunyi. Orang ini bukan saja menyembunyikan segala sesuatu dari kamu, dia juga menutupi perasaannya. Wow, sangat luar biasa ego orang ini, teman-teman. Di sini dia menggantungkan hubungan. Keadaan ini sebenarnya juga melelahkan dia. And you can see the halo, cahaya daripada kepalanya. Apabila digantungkan dalam posisi ini, barulah dapat berfikir dengan baik. Jika hubungan tidak jedah, kita tidak menarik diri untuk introspeksi diri, tidak memberikan ruang kepada satu sama lain untuk berfikir dengan baik. Maka kamu fikirkan jika ada hubungan yang sedang jedah seperti ini, kamu mempunyai masa untuk berfikir dengan baik, dia juga begitu. Baik teman-teman, hubungan ini sedang digantungkan. Yang menunjukkan there is something to think about. Orang ini harus memikirkan koneksi ini dengan baik. Maka maksudnya, kamu ini sangat penting di hatinya. Baik teman-teman, kita lihat lagi saat ini dia sedang jenuh teman-teman Dia merasakan kamu sudah bosan dengan dia, tidak lagi berminat. Mungkin kamu sudah tidak mengabari dia, tidak chattingan dengan dia, tidak lagi stalking si dia seperti dahulu, dan dia merasakan dia ditinggalkan. Dia merasakan kamu sudah tidak berminat akan dirinya. Dan kini dia merasakan dia harus start chasing. Wow, di sini ada death. Teman-teman, orang ini teman-teman, dia ada masa lalu yang tidak diselesaikannya. Saya melihatkan orang ini banyak melalui lika-liku kehidupan. Seperti kad The Chariot, dia banyak pengalaman yang tidak baik. Soal percintaan di masa lalu. Sering dikecewakan. Sering dikecewakan yang membuatkan orang ini ada sisi tertutup. Apabila perlu memasuki scene baru, dia perlu mengambil masa untuk adjustment. Maksudnya hatinya begitu tertutup kerana dilukai sebelum ini, sering dikecewakan, maka dia mempunyai kesulitan untuk being an extrovert untuk ekspresikan hatinya. Dia masih ada sangkut paut dengan trauma-trauma di masa lalu. Dan saat ini beberapa di antara kamu sepertinya meninggalkan koneksi ini tanpa ada kata putus. Orang ini sedang kebingungan, dia tidak tahu apa yang sedang berlaku. Beberapa di antara dia hanya didiamkan dan diputuskan begitu sahaja. Maka dia merasakan penasaran, merasakan kehilangan kamu dan tidak tahu apakah yang sebenarnya terjadi. Pembacaan ini mungkin terbalik dengan energi kamu. Kamu cuba sesuaikan. Tapi ini yang saya tangkap dari si dia. Dia merasakan seperti tidak ada kata putus yang diberikan dan kamu mungkin sudah capek dan kamu pergi meninggalkan saja. Kerana begitu lelah akan koneksi ini, dia sukar difahami. Maka dia merasakan saat ini, walaupun ada keinginan untuk membuka lembaran baru, untuk bertransformasi, dia merasakan kamu sudah pergi meninggalkan dia tanpa memberikan dia kesempatan kedua. Dan saat ini dia merasakan begitu kehilangan kamu. Teman-teman, saya merasakan beberapa di antara kamu dan dia Kamu dan dia mungkin masing-masing menyukai warna merah, warna yang terang. Dan orang ini sepertinya akhir-akhir ini, walaupun tema readingan hari ini bertanyakan apakah perasaan dia masih kekal untuk kamu, jawapannya yes. Tetapi ada sisi ataupun energi yang menunjukkan orang ini sedang tercari-cari kamu. I don't know why, teman-teman. Dia seperti mencari-cari kamu di sini. Baik, kita akan lihat lagi Di sini ada Page of Coins. Saya akan buka satu lagi cards. Dan di sini ada Temperance. Wow. Teman-teman, orang ini sepertinya sedang kehilangan keseimbangan apabila kehilangan kamu. Kamu adalah soulmate-nya si dia, teman-teman. Sekurang-kurangnya itulah apa yang dia rasakan di hati.
Mungkin kamu adalah pasangan orang lain, atau mungkin dia adalah pasangan orang lain, atau contoh, saya hanya beri contoh ya. Contohnya kamu mempunyai pasangan, dia mungkin jomblo atau dia janda dan duda. Kamu sesuaikan saja. Di sini dia merasakan ya, keadaan tidak mengizinkan untuk kamu dengan dia bersama. Dan ini membuatkan dia seperti menarik diri. Dia membiarkan saja apapun yang kamu lakukan. Kerana dia juga memerlukan waktu untuk healing. Orang ini sering dikecewakan. Maka dia seperti sudah biasa akan keadaan ini ya. Saya merasakan energi kesepian, kesedihan, ketidakseimbangan. Ada sisi sedikit di dalam hatinya ya. Jikalau boleh diberikan kesempatan untuk memperbaiki. Orang ini sebenarnya sangat sederhana dan ingin keharmonisan di dalam sebuah hubungan. Dan dia merasakan ya, dia harus datang kepada kamu, meminta maaf, memberikan penjelasan, bertanyakan kabar, say hello. Tetapi kerana keegoannya yang luar biasa, dia tidak dapat mengutarakan itu. Dia seperti tidak mahu kamu mengharap. Jika dia mungkin ya bertegur sapa, bertanyakan hello, how are you, mungkin mencari alasan menghantar satu message kepada kamu. Dia takut jika mungkin yang message sesimpel itu, semudah itu, seolah-olah memberikan kamu harapan. Dan di sini seperti saya katakan tadi, outward thinking ya, from divine masculine ini. Dia perlu memikirkan kepada setiap sudut. Memikirkan secara gambaran besar, keseluruhannya. Dia tidak mahu menyakiti kamu. Hurting you is the last thing this person wants to do. Dan kamu perlu di sini inward thinking. Dia outward thinking. Dia harus memikirkan segala sudut supaya kamu tidak disakiti. Dia tidak dikecewakan lagi. Yang menunjukkan apa teman-teman? Secara tidak langsung saya rasa kamu sudah mengerti ya, faham. Perasaan dia bukan saja kekal untuk kamu atau masih kekal untuk kamu, tetapi perasaan orang ini sangat dalam. Bukan just sebarangan perasaan. Orang ini sangat menyayangi kamu dan dia seperti semakin hari ya, semakin takut akan koneksi ini. Bottom of the deck di sini kita ada Nine of Cups. Maka apa yang dia lakukan? Dia lakukan apa yang dia lakukan sebelum ini ya. Jika seperti energi yang saya tangkap tadi, mungkin beberapa di antara dia hidup bebas, tidak pernah bernikah, seorang yang sudah lama single, dia meneruskan hidupnya seharian, ya, keluar makan minum dengan kawan-kawannya, ya, tidak begitu memikirkan sangat ya, walaupun ada kerinduan. Kamu lihat di sini ya, ada the lovers. Hati dia sehinggalah saat ini ya, untuk menjawab tema readingan hari ini. Masih adakah lagi perasaan untuk kamu? The lovers, teman-teman. Orang ini ya ada jiwa pelindung ya. Dia sangat memproteksi kamu seperti Beauty and the Beast ya. Di sini ada gambar seorang Beauty dan the Beast di sini ya. Saya merasakan jika kamu cewek, mungkin kamu sangat cantik dan dia biasa-biasa sahaja ya. Atau mungkin keadaan ini terbalik. Dia sangat memproteksi kamu. Orang ini sangat cemburuan, sangat posesif dan ada sisi seperti sudah memiliki kamu di hatinya. Dia sangat memproteksi kamu, teman-teman. Sangat menjaga kamu tanpa kamu sedari ya. The lovers menunjukkan persefahaman, keserasian, partnership ya. Mungkin beberapa di antara kamu di sini juga mungkin rakan kongsi ya. Mungkin melakukan perniagaan bersama, mungkin membukakan satu perusahaan bersama dan bukan sahaja merupakan rakan kongsi tetapi mempunyai rasa cinta yang sangat mendalam. Orang ini sangat memproteksi kamu. Baik, di sini kita ada Three of Swords. Wow, dengan jelas menunjukkan ya, ada cinta bersegi-segi di sini. Ada satu pengkhianatan di sini, teman-teman ya. Selingkuhan di sini, cinta segitiga. Yang membuatkan hati masing-masing begitu dilukai di sini ya. Saat ini saya melihatkan kad ini seperti kamu dengan dia confirm tidak berkomunikasi atau sudah lama tidak mengabari satu sama lain. Dan saat ini orang ini masih menyimpan rasa yang sama untuk kamu, masih ada rasa cinta dan juga sangat merindukan sebuah komunikasi dari kamu. Teman-teman, orang ini merindukan untuk mendengar suara kamu dan kamu juga sepertinya sangat merindukan suara si dia. Baik teman-teman, zodiak yang hadir dalam pembacaan hari ini ya, yang paling kuat adalah Gemini, Pisces, Scorpio, Sagittarius. Itu yang paling kuat. Dan kita ada Earth sign, Capricorn, Taurus, Virgo. Kita ada air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Sebentar teman-teman ya. Kita ada fire sign, Aries, Leo, Sagittarius.
Dan di sini juga ada water sign, Pisces, Cancer, Scorpio. Hampir semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Yang terkuat adalah Gemini, Sagittarius, Scorpio dan Pisces. Baik teman-teman, ini adalah zodiak-zodiak yang hadir dalam pembacaan hari ini. Dan untuk menjawab tema readingan hari ini, perasaan orang ini masih kekal untuk kamu. Baik teman-teman, untuk kad yang terakhir, saya akan buka kad ini untuk terakhir ya teman-teman ya. Bagaimanakah lagi? Additional info ya. Bagaimanakah lagi perasaan si dia yang sebenarnya untuk kamu saat ini? Bagaimanakah lagi? Kamu sudah tahu dia masih mengekalkan rasa cinta ini, tetapi bagaimanakah perasaan sebenarnya si dia kepada kamu saat ini? Kita lihatkan ya, saya akan buka beberapa kad. Self-love ya. Beberapa di antara kamu sudah menjalankan self-love. Seperti saya katakan tadi, cuba menarik diri untuk ya lebih menyayangi diri masing-masing. Kita akan lihat lagi. Dan orang ini juga ya merasakan saat ini ya, bukan saja kamu menarik diri daripada dia, dia juga rasa kamu lebih menghargai diri kamu ketimbang sebelum ini ya. Kerana sebelum ini kamu terlalu sibuk menyayangi dia. Dan kini dia dapat merasakan kamu seperti menghabiskan banyak masa menyayangi diri kamu. Teman-teman, saya tidak tahu mengapa ya saya menarik energi ini dalam pembacaan hari ini ya. Sama ada kamu ataupun dia yang kebelakangan ini ya tidak berapa sihat teman-teman. Kamu harus memerhatikan kesihatan kamu ya. Sama ada ini kesihatan kamu ataupun dia. Kondisi kesihatan yang tidak begitu baik ya. Perhatikan kesihatan kamu. Guarded. Wow. Orang ini merasakan saat ini teman-teman ya. Kamu sangat menjaga hati kamu. Kamu tidak mahu lagi dilukai oleh si dia. Maka kamu lebih mandiri dan menarik diri. Dia merasakan kamu lebih berhati-hati akan perasaan kamu. Tidak simply ya. Seperti dulu menunjukkan kamu begitu menyayangi dia, this and that. Wow, di sini ada friendship teman-teman. Orang ini merindukan ya. Perbualan dengan kamu dan sangat merindukan ya. Persahabatan dengan kamu. Wow, orang ini sangat ingin ya menjumpai kamu. Dia sangat ingin bertemu dengan kamu. Ingin berbicara dengan kamu seperti dulu. Berkawan, keluar makan bersama, jalan-jalan ya. Kita lihat lagi di sini. Wow, teman-teman, di sini orang ini masih lagi ya. Saat ini orang ini sedang rajin stalkingin kamu ya. Spy ya, dia banyak melihatkan kepada handphone ya. Sama ada kamu ada hantar message. Dia sering melihat kepada message-message kamu yang sebelum ini. Mungkin contoh seperti mungkin kamu, the last kamu menghantar message mungkin 6-7 bulan yang lalu. Dia masih menyimpan message-message ini dan masih melihat ya. Cuba stalkingin kamu di media sosial ya. Kerana mungkin ada kerinduan teman-teman. Orang ini merindukan kamu dan dia merasakan dia harus memantau kamu ya di media sosial. Baik teman-teman, saya tergerak untuk membuka satu lagi kad. Kita akan lihat lagi. Wow, teman-teman dengan jelas ya. Dia menerima kenyataan. Hubungan ini mungkin tidak dapat diteruskan kerana ada difference. Perbezaan antara kamu dengan dia. Maksudnya ada beberapa di antara kamu dengan dia. Contoh ya, mungkin salah seorang beragama Islam, seorang lagi mungkin beragama Kristian. Maka dia merasakan kamu terpaksa mengorbankan perasaan kamu dan dia juga terpaksa mengorbankan perasaan dia. Dan ini sebenarnya menurut saya teman-teman ya, sangat menyedihkan. Apatah lagi ya kerana perbezaan agama contohnya ataupun usia ya, yang menyebabkan masing-masing terpaksa matikan api yang menyala. Dan this is really sad ya teman-teman ya, kerana Tuhan itu satu, yang berbeza itu kita. Maka terpaksa menarik diri ya kerana perbezaan agama. Saya hanya berikan satu contoh. Kamu cuba sesuaikan dengan kondisi kamu dan dia memahami ya, dia harus menarik diri kerana perbezaan ini. Kamu juga terpaksa menunduk ya ataupun mengalah kerana perbezaan ini. This is really sad ya. Maksudnya hubungan tidak dapat diteruskan kerana perbezaan ini. Ini yang berlaku saat ini dan sering difikirkan oleh si dia. Baik teman-teman, saya merasakan pembacaan ini sudah cukup panjang. Saya tidak mahu ada yang tertidur nanti ya. Nanti saya akan dimarahi di kolom komentar. Baik teman-teman, saya harap pembacaan hari ini sedikit sebanyak dapat membantu kamu, memberikan ya, to shed a light atau memberikan pencerahan akan kondisi hubungan kamu. Wow. Bottom of the deck di sini ada effort ya. Sepertinya saya merasakan ya, kamu sudah menjadi the runner dan dia menjadi the chaser, maka orang ini akan berusaha ya, meletakkan usaha untuk mengejar kamu ke depannya. Akan ada sebuah tindakan ke depannya. Kita lihatkan dengan cepat.
beberapa initial yang bakal hadir hari ini. Baik teman-teman, di sini kita ada huruf T Tango, Z Zulu, V Victor, X X-ray, E Echo, Y Yankee, G Golf, O Oscar, B Bravo. Wow, dekat sini hampir spelling out the word ego ya. Orang ini memang sangat ego sehinggalah kini walaupun dia tahu kamu sudah menarik diri tetapi masih tidak mengabari kamu ya kerana terlalu ego. Baik teman-teman, saya ulangi ya. Kita ada ZTVXE, YGOBIS. Itu sahaja initial-initial yang hadir dalam pembacaan kali ini. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Yakinilah akan doa-doa kamu dan sentiasa doakan yang terbaik buat semua. Teman-teman, give what little you have and keep spreading the love you guys. Sentiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.